Iya Amẹzẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ, ne wẹ ke obọ ne okhuo ni ya sẹ emwa na, ẹghẹ ne iran dee, ne ọ ka, ne ọ wẹ iran mu Amẹzẹ a rrie ẹvbo ebo. Mẹ ma ghi iran so, ma ghi iran rrie. Mẹ ma ghi rẹn vbene uwa re khian ẹre, ẹ na wẹ ghi tie ruẹ ni nọ wẹ, vbe okhian ghi ye. Edọ Amẹzẹ ọghe orhuan ẹgbẹ wọ wẹ. Vbe a mu ẹmwẹ, vbe I mu ẹmwẹ okhuo ni rre vbe ẹdẹrriọ, u na wẹ rhunmwuda, wa ye owẹ ne ọ zuọ, e president wheelbarrow, Edọ Amẹzẹ. Ọna mẹ wa kha mu wẹ. Ọna I wa kha mu wẹ. Ẹdẹ na wa na mu ẹmwẹ agbọn ye otọ na ta, ẹmwẹ kpataki na do ta. Wa rhie ẹmwẹ ne ọ ma khian ni do akhuakhua ye uwẹ. Eban khian ẹmwẹ ne kẹndegbe. Eban khian ẹmwẹ ne kẹndegbe. I nọ wẹ. Iya. Mẹ gha wa khan wẹ nẹ baba na. Anyway, iwinna ọnii mu mẹ na. Emwi ne imẹ ru ne imẹ tama uwẹ wẹ, deghẹ ọ ma ghi vbe rre, ne ima vbe gualọ ẹdẹ ọkpa ya sẹ eke ne ọ ye na ya miẹn vbe owa. Ugbẹn vbe ne u ta nian ghẹ ebọ kue yọ. Ọ vbe ma, vbene u ya ta vbe ẹdẹ, ọ zẹ ima na tama Amẹzẹ. Wẹ Amẹzẹ, ẹmwẹ luo, ọ khẹke asọn nẹ ya tie iguẹ guan vbene a ya gu ọmọ guan, a ke a khian. Rhunmwuda ẹmwẹ Amẹzẹ lọghọ gbe. De na vbe ka ya wẹ, te ọ rre owa tie mẹ ne I khama rẹn. Eya, tie mẹ. Mẹzẹ. Amẹ. Wa ye. Bọ wa ye. Baba, baba. Baba. Teta, teta, teta. Amẹzẹ ne ọmọ. Amẹzẹ ne ẹse ọfọ. Kẹ mami, I gu ẹmwẹ ruẹn gbe. Kẹkẹ guẹ. Amẹzẹ, ọkhọ mwẹ gbe vbe bẹghe. Amẹzẹ. Ye nọ khua da ẹre. Ẹ o, so do a. Inu ba mẹ ghi tama wẹ wẹ, ẹghẹ hia ya tama wẹ wẹ, vbene ọvbokhan na wa ye na, erriọ iye mẹ nọkhua gha ye. Iye nọkhua, iye nọkhua gha fofua. Wẹ ghẹ nian. Ọmọ nọfua, ẹ mobọ ọmọ ne wu, vbene irẹn wa ye na nian, ẹ wan, ẹ ni ye mwẹ gha ye nian. Erriọ gha ye. Amẹzẹ ọre mwẹ. Aba. Inu ma tie ruẹ ba. Ọ gha ẹghẹ ne imẹ na mwẹ igho nọ. Mẹ na lu igho ne uwẹ. Ọ ye vbene ayọn gbe mwẹ. Ẹ i wa kpa ya sẹ tita. Rhunmwuda ẹghẹ ne I vbe ya mwẹ kherhe. Iye, ọrọre vbene I gha lu nẹ. Amẹzẹ avbe ghe, ọ ghe ne iye na, I wa tie na, I wa gbe ọkpọ, ọ vbe khin. Amẹzẹ ne ẹse ọfọ. Amẹskosko. Ovbi mwẹ, emwi ne ọ wa ye ima tie ruẹ, ọ wa miẹn emwi kpataki ne ima khian miẹn ruẹ, la wo ovbi mwẹ, wẹ ne ima. Ebi mẹ, utian mwẹ ne uwa wa tian mẹ ne ẹdẹ na wa gbe, ebi mẹ ẹke ne uwa guan rrie. Da wẹ iyobọ nọ ni khin na? Wa kue ọkue. Wa ka ta nẹ. Wa kue ya. Wa kue. Ọgọgọ emọ nọ, ọ gha mọ bo ye wa. Ya wa. Amẹzẹ. U ma miẹn sister ni nọ rre vbe ẹdẹrriọ? Bẹghe, ne mose mose ni. Ọ gu ẹre ghẹ owa na ne ọ dia kọ ima na ya ka ye, iran na tenant evba. Erha vbe iye iran sẹ so gedegede, wẹ iran obọ gedegede nọ rre, nọ rre. Ẹ zẹ kẹ evba la ruẹn na. Sister ni wẹ rẹn ọnii mu ya rrie owa. Ẹ? Imẹ a rrie ẹvbo ebo? Baba, vbe a na ghi miẹn ghi mẹ nene okhuo wẹ irẹn mu rrie ẹvbo ebo? Vbọzẹ ne ọ ma na mu iye mwẹ ghe ọvbokhan? A wa gbuẹ a, a i nọ gba wa gbuẹ, ne ọ mu mwẹ okhuo a rrie ẹvbo ebo. Erha uwẹ ye. Ghẹ i wẹ ne I wa tama uwa, I mwẹ ẹvbo ebo rhọkpa ni rrie. Ọnii ma kan mwẹ, do ne ọ nọ rrie ẹvbo ebo, ọ da ẹvbo ebo ọ khian, ọ ghi mẹ, mẹ gberra emwa, erriọ uwẹ rre egbe o. A gha mu ẹre ye ọmọ, ọ gha mu egbe ẹre ye ọviẹn. Wẹ. Ye la ni sẹ wa wa sẹ. A mu ẹre odukhun, mu ẹre otọ, a mu ẹre otọ, mu ẹre odukhun. A mu ẹre odukhun mẹ, a vbe tian wẹ nian zẹ vbe ọmọ, erha vbe iyuẹ rhie wẹ tota, uwẹ o. Ọ wa ma. Wa va unu na mẹ. Wa gha ru nẹ, u wa ye ma mẹ mu. Ka ti gbe mẹ a? U wa ye mu mẹ hian. Wa mu mẹ hian. Wa ka ti gbe mẹ a? Wa mu dọnu. Wa tu wa rre ẹbo. Ẹ wẹ bo ni wa jẹ. Ọzuọ, erriọ wẹ rre egbe ye. Ovbi Igbo ni, ne ọ viọ inu enu ya bọlọ egbe na, ẹ? Dia ka mẹ landlord vbe owa na rre, wa dia wẹ. Ọzuọ, u ma rẹn ne u ye. Iran ya ni mudia khẹ imọto ebaka, imọto uwẹ wẹ rre ma sian bọ. Ne u ye na, ọ de gbuẹ. A fi ekebe, ọ fi ekebe rre vbe owa. Ne ekhue mu. Erha Amẹzẹ, gbe ovbi ọkhan na wa wọ. Ẹzẹ yọ, ọ yo. Ẹmwẹ ekhua mu. Ẹ ma ẹmwẹ na o, ọni. Ọ gha yo. Ah. Look, my friend. Wa wẹ vbe sẹ vbe ẹvbo, u ta ẹmwata ma mwẹ. If not, ne u ma miẹn ọre sẹ, vbene a ma tutu wẹ emwa na na, wẹ like ẹre ra? Wa ta ẹmwata ma mwẹ, vbene ọdẹ ne a la vbọ. Dealing with criminals is my job. Kevbe I na miẹn ọkpa te irẹn ọnrẹn, so ẹguẹ na siẹn ma mwẹ. Wa, or we dance to the tone of the music, and mama ikpe ọkun sẹ. Iye, ya guan, ya guan. Damiọ. Ma ọre ikpata vbe izigha ne ọ mu ẹvbo na weghe, kedere ya dee. Sokpan, ọmwa ne uwa mu ba ima, ẹ ra. Anọ. Uyosa ẹwaẹn. Uyosa ẹwaẹn. Officer. Sir. De nọ, Uyosa ẹwaẹn uwu iran? Ne uwa mu obọ viẹ vbe uwu esẹ ni, ne ọ tan ni. Ọ si ima nọ, but ẹ ra. Okay. Ne etiẹn mu obọ wa mu evbare gie ni nọ, sir. Oh, oh, oh. That other boy, eh? Yes, sir. Ọ wa tutu utu mwẹ. Ẹre gang uwa. Ọ ma deba ima. Ẹre gang uwa. Ẹ rọ, ọ si ima kẹkan wa nọ. Iran wa khian rre ẹdẹrriọ de ne wa do arrest ima. What a pity. Well, anyhow, officer. Sir. Wa ọre ya prepare ebe, vbene wa ya release boy ni on bail. Anytime ne wa ya release anyhow. Yes, sir. Go and do that now. So, sir. Well, go. Egbe mọ na rre sẹ. Wa, yọ bu jẹ wẹ. A ma kha mu wẹ, a ma wo ji wẹ. These criminals. Arowa. Arowa. Ẹhẹn. Pardon. Koyọ. Wẹ ye? Yes, sir. La Amẹzẹ rre owa. A wẹ rre owa. Ọ khian miẹn ọtiọre. Wa ghẹ ọre banbanna. A wa ti mudia khọe. Ẹwẹ o, I ẹtin dia khọe. Anyway, ọ rre khama ẹghẹ DPO sẹ emwa. DPO what? DPO. Ọnii rhie ma wẹ lakpa wẹ ni. Ẹ police khin. Okay. Ọ wa ma, ọ gha wa rre, I gha wa tama ẹre ọse ma. Ama, wẹ sẹ. Koyọ. Iye, okpia ba nọ. Vbọ wẹ? Vbọ wẹ DPO hin? Ẹhẹn, dọ nọ gualọ. Mẹ gualọ wẹ Amẹzẹ. Amẹzẹ vbe ovbi mẹ. Ee, ba ẹghẹ erhẹrẹ muẹn. Amẹzẹ ọ kuẹn. Ne police do mu ovbi iye. Ẹghẹ ne dia wa miẹn mẹ na kpe ovbi iye. Uhunmwu igie Amẹzẹ, Amẹzẹ wẹ iran te wu insurance ne ọmwa rhọkpa rhọkpa. Ọ insure khian nẹ, lele ya khian. Ọ gha lele ya khian. Ọ ma, ọ do vba rẹn vbe owa. Iye, wẹ gha la owa. Uzua, wo wa gbua, bia wo wa. Ye tu la owa, mẹ a la owa kherriọ. La owa, gu mwẹ ye kpọnkọ Amẹzẹ yu egbe wẹ na o. Ẹ gu mwẹ ye kpọnkọ Amẹzẹ yu egbe, wa la owa vbene I ghe wẹ na. La owa! Zua. Iran Osanobua mwẹ, ọ wẹ iran te wu insurance, ọ insure lele ya khian nẹ, local league. Ọ vba mwẹ vbe owa vbe na, wẹ na ọ dee. E ka de egbe na muẹn, ọ ga ẹre khian, ọ ga ẹre khian, ọ rhie atẹtẹ ọ wẹ khian. Uyere, I te wa viọ ẹre, wa viọ ẹre, ovbi ada, wa viọ ẹre. Vbe a vbe wẹ na nẹ? Wa vbe sunu vbe na, vbe a vbe wẹ? U ma mu mwẹ. Ọ ma mu ẹre ne ima gbe kue wẹ. U na gie DPO boyfriend wẹ, ne ọ gualọ wẹ a die owa. Wa mu ovbi iyuẹ khui nẹ. DPO boyfriend. Ọ mẹ DPO boyfriend. La wẹ mẹ DPO rọ. De rhunmwuda ogo na wa do nu do na. I ka tama wẹ nẹ, I mwẹ ẹghẹ ne I ya rrie ẹvbo ebo. I tama wẹ nẹ, I mwẹ ẹghẹ ne I ya rrie ẹvbo ebo. U gha ẹvbo ebo ahọ na do, wẹ te a gha do unu ẹ ma dago. Sẹtin a khian. Ẹ mu hu gele mọ nọ ti koko. Gege ẹghọ mẹ jẹ wẹ, I mian. Iran mọ ba, ne I mu igie ọgbọ ghe ra rrie ẹvbo ebo Amẹzẹ. A tu gualọ. Ugbọ wa mwẹ khian, a tama I ka mwẹ, I mwẹ ne ke biọ. Mudia khẹrẹ, ya tama, ya, mudia khẹrẹ. Kọe. Wo nu miẹn? Mẹ ogie na tie o. Gbagbe, anya ga na tuta yi. Mẹ ogie na tie o. 5 years ago, rhunmwuda I ye model school. Iyuẹ ni ne uwa ghe ni. Kpokpo iga ẹre ọ dẹ vbe ẹki, ọ vbe dọ ẹkuẹn. Ebo ba kpa nọ mwẹ, ọnii san ẹn yan ghan, ọ gha họ egbe ọ na ka. Deghẹ Osanobua ne ọ ghi ru uwa ẹse, wa do mu ovbi iye uwa rrie ẹvbo ebo ghẹ, ọmọ ma gie uwa dee ne uwa ghi mwẹ, wẹ te miẹn ẹwu yọ. Ifian mwa gu wẹ ta, a vbe kae. A te kae. Lare, idun na hia, avbe owa hia na wa fence vbe idun na, na wa rhie paint la ukpukpo, ehia mwẹ ọmọ ọkpọkpa vbe ẹvbo ebo. Enepa wa rhie ukpẹ ya wa suẹn generator. Ehia mwẹ ọmọ. Ẹ ma ye understand. U khian understand. U khian understand. I wẹ ne I tama wẹ. Ẹ gu mwẹ werriegbe miẹn ovbi mwẹ o. Ẹ gu mwẹ werriegbe miẹn ovbi mwẹ. Rhunmwuda wẹ si ẹre ne ọ ma na kpa rrie ẹvbo ebo. I wẹ wẹ na yu mwẹ yi. Ẹ gu mwẹ werriegbe miẹn ovbi mwẹ. U ma na nọ gu gbe ye ra vbe iyua o. U wa ko wa sẹ ovbi mwẹ ẹzẹ. Vbene u ma na si ẹe, ya tama ẹre odukhunmwu tọlọ egbe ghe. A gha ye vbene egbe a tọlọ, ọ ma tọlọ. Esagiẹn ladian wẹ. Ẹ giẹgiẹ wẹ mẹ ye ebe wẹ. Ọ vbe emwi khọ rhunmwuda ne ọ ma ma. Ẹghẹ nian na nu kpo, ife ne egbe a, ife rẹn guọghọ ta ka. Wa o hua. Ne ọ ya suẹn a lele ovbi mwẹ, ne ọ ya mu unu hiẹnhiẹn unu vbe ẹziẹkẹn, ọnii miẹn owa ne ọ mose nian wẹ irẹn ghi ye ẹvbo ebo. Iye. Iye. Wa rrie. Rrie. Ẹ gberra ma. U gberra ma. Nda ne u la rre okhuo na. Ye wẹn. Uwẹ ne ọ wa ru ne ivbi ahunmwu vbe ẹvbo owa na. Ugbẹn wẹ ma gie egbe ọkhi mẹ, wẹ ma wẹ emwi ne imẹ wẹ ne uwẹ ru. Egbe ọkhọ, wa bu ọdafẹn ne DPO. Do gberra nian. La rre okhuo na, mose na je owa na na. Mẹ nuẹn. Mẹ ọghe ne u biẹ ọmọ ne u ma sẹtin kọkọ a. La owo, gie egbe ọkhọ vbe owa na o. Egbe wẹ ne egbe ọkhọ, ugbẹn wẹ ne u ban local link, ne u ya gbe international link, ne igho khian la rre, ugbẹn hẹn, egbe ọkhọ, sokpan uyu ni gie wẹ nẹ, egbe ọkhọ. Ọ wa ma vberriọ nẹ. Rhunmwuda wẹ ne ọ rre uwẹ orhiọn ni wẹ khian vbe ru, mẹ a vbe tama uwẹ, mẹ a wa vbe gele vbe lele uwẹ vbọ. Ene wẹ bu iya igberra mwa, imẹ kene rrie. Ighẹ egbe vbe ọkhọ gbe mu igberra mwa. Ọ wa biẹ mọtọ koko, I ka mọ ne egbe igberra mwa. I ma koko, I kẹ vbe sọ ẹ. Hey, brother, go ahead. Kọ ime. De emwi ya ma? De emwi ya ma? Vbe imẹ ke ghan dee, de emwi ya ma? Ọnii vbe uwẹ ghan o. Ye ne imẹ nọ wẹ, uwẹ na wa ba do imẹ ye evba? Uwa na sẹ mwẹ ye evba? Ẹ mẹ mẹ mẹ. Ẹ mẹ mẹ mẹ. Iye kua wẹ ghe. Iye kua wọ khin. I ma miẹn egbe guan mwẹ vbe mwẹ o. Wa vbene ọ ye ẹvbo rriọ mwẹ. Una vbene ọ ye ẹvbo rriọ mwẹ. Erha mwẹ vbo? Ẹrọ owa. Ẹrọ owa. Vbọ rrie? Ọ rrie ore. Do nọ rrie. Ọ rrie ise kaikai. Ọ na do nọ rrie. Yọ mẹ va gunu ẹ wa. Ọ rrie ise kaikai. Ọ rre odọ. Fine. Vbe owa na dede na, ne ọ vbiẹ owa na rọ. Ẹgbọn aso, ọmọ rre gha wu, wa gbele ọbo gha biẹlẹ ba ne uwa ka biẹlẹ. Serious, gẹdẹ rhunmwuda ọmwa vbe, rhunmwuda mwẹ, lahọ. Sẹgie, vbọ gu wẹ ne u ladian na? Sẹgie, wẹ a ta na? Ne imẹ rre ebo ya gbe mwẹ gbegbe ya gẹ. Ẹ Sẹgie, a ku egban ne uwẹ. I, Sẹgie, ọnii ne uwẹ, wẹ ma dede wẹ mwẹ mẹ. Rhunmwuda de te uwẹ mwẹ mẹ. Uwẹ tama mwẹ wẹ ne a rre ebo na gbe mwẹ gbegbe ya gẹ rre. Wẹ na guan mwẹ na. Wẹ ma wẹ mwẹ ne imẹ ta na o. Gẹe. Iyuẹ yan ma mwẹ sẹ vberriọ wẹ u ma na yo, ọ wẹ ẹvbo na gu ima eva. Ọ wẹ imẹ ọ si ẹre ne u ma na ru nukpa. I ma na vbe do miẹn wẹ te a vbe do a ye ne imẹ so yeye, la wo wo. Ẹ? Eye mwẹ hae? Ọ wa ma. Ma wẹ ne ovbi asọn wa ni vbe na. Ma wẹ wa nọ owa na vbe. Wẹ a tota mẹ ni, ẹ rẹn vbe wẹ gbe mu mẹ fi vberriọ. Gẹe, la wo wo. Ọ khẹke ne ọ ya ye uwẹ rẹn wẹ etẹn mwẹ eva ọ ne okhuo rre ẹvbo ebo. Iran tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, ẹ i gbe agia ọkpa iwinna ne okhuo winna vbe odọ. U gha sẹ odọ ni iwinna iwinna gha rrọọ. La wo wo, la rhunmwuda mwẹ. Gẹe, ọ wo dẹ ma na ma la wẹ. U gha sẹ odọ ni u na miẹn wẹ iwinna ne gbe agia ọkpa iwinna ọkpa ne iran winna vbe odọ. U die owa, ẹmwẹ ọkpa da wẹ yi. Lahọ. Ma, ẹn wẹ ta nẹ. Sokpan wẹ ọ keghi sunu da wẹ mwẹ gbe ima vbe wẹ. Wẹ a sẹtin mudia khẹ mẹ a? Ọnii problem. Kobe ma wẹ ke ya zẹ egbe ọse kẹ nian, ẹ kpe eva ye na. Wẹ ghi miẹn ẹdẹ, wẹ miẹn na, wẹ na miẹn mwẹ ukpo rẹ. Ya mudia khẹ, provided u assure mwẹ wẹ wa yo, wa gbe wa die ẹvbo na do gu mwẹ a dee. Ya mudia khẹ. Ma nian. Rhunmwuda wẹ, ya ru ẹre, ya ru. Rhunmwuda mwẹ wa ka ru ẹre nẹ, rhunmwuda mwẹ wa yo. De wẹ wẹ mẹ believe wẹ na. Rhunmwuda wẹ ya yo. Lare, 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 lare. Sister, vbọ sunu? Sister, wẹ ma ye ẹki? Sister, vbọ sunu? La wẹ wẹ odọ, du rhie ore ne uwa khian, ọ wa ghọghọ gua rẹn. Ẹ mọ te sẹ na ye. Wẹ winna ne ọ muẹn. Toma, vbọ sunu ne wa rhie obọ ka gban ọmwa ne ẹvbo do ẹmwẹ? Wa mu o. Ye, I ma fobọ wa wẹ Osanobua i sẹrriọ, a na miẹn wẹ usẹ ọ ya zẹ ne ima. Wẹ ma rhie ewanniẹn ye ọta ne imẹ nọ wẹ. Ye, wa ya ye uwu otiti rrie ẹvbo ebo, iran finish school ẹre. Erriọ amẹ vbe ye. Ọ do wa mẹ ne ọ rre ọ wẹ irẹn yo. Sokpan vbe ori mẹ, mẹ ma miẹn ọmwa ne ọ wẹ irẹn mu imẹ rrie eke ọmwa na ma wẹ ẹvbo ebo. Tọn anu ẹre. Lahọ, lahọ. Dẹghe iro, lahọ. Obọ khian mẹ viẹ. Kọ mwẹ ne mwẹ. Ẹ ghi viẹ ma, ikpian bi isẹn na, u wọn mwẹ nọ. Ẹ u wọn mwẹ. Do titi rrie ẹvbo ebo, wẹ tobọ uwẹ rẹn wẹ erha vbe iye mwẹ igho. Do mwẹ ẹvbo ọvbehe ne ọ sẹ ẹvbo ebo, iran i te mu iran khian. Ọ gha mẹ ne ọ rrọọ, ẹdẹ ne Osanobua ye uwẹ, ẹdẹrriọ ọ ye irẹn. Wẹ ẹmwẹ ne I ta na, ghẹ ghi mu emwi rhọkpa ru orhiọn wẹ. A wẹ ọghọmwa rre otiẹn, a rre kanama. Wẹ ẹmwẹ ne I ta na. Ẹghẹ wẹ a vbe sẹ, okpia rrọọ, okhuo rrọọ ne ọ te dẹghẹ ni yi, vbe ọ sẹ nẹ, ghẹ ghi ru ẹre. Ma, kọ ẹmwẹ ne ọ mwẹ. Kọ. Ye wẹ sẹ zẹ vbe ude ne u bu mwẹ. Ye u rrie evba nẹ? Iye nẹ, ya kue ye ẹki hẹ. Ya yo ye, sokpan a ka miẹn customer ne ọ rẹn ẹvbo nọ. Ma mwẹ. Uwa ẹko. Ma. Ẹ ghi ro iro. Ẹ miẹn emwi ọkpa ne Osanobua ru ne ọmwa. Kọ. Wẹ, ẹvbo ebo ọre u miẹn na, ẹ? Lahọ mwẹ ne ovbi mwẹ. Ẹ ya rrie ozan ke ima vbe iyuẹ, lahọ. Uwẹ gbẹn ne u ke kpa, lahọ. Baba, ya ru vbene u khare. Sokpan ọkpa nọ, wa i ya ke odẹ ke odẹ ne uwa ya ru ọnii vbene I tama uwa nii. Vbọ na sẹ khin? I na wẹ I gualọ ọtẹn. Ẹhẹn. Ẹ dẹ gia fẹ ma fian mwẹ. Ẹ, I gha hia ne I gẹgẹ kpan vbe ya ye yua. Baba, lahọ, wa ya. Otiti nọ mwẹ, lahọ, wọn wa ne u ke kpa. Ẹ wẹ ne ọ rrie ozan gie ima vbe ra. Ka wẹ emẹ eso rre odọ ne ọ ma rẹn ne ọ mu iran khian, iran sẹ ya si emuẹn. Ya vbe gbala mu ghẹ. Wa miẹn egbe mwa vberriọ, wa biẹ egbe ne iran. Lahọ, kẹ ne u ke kpa. Mẹ ọ tobọ mwẹ wa drop uwa vbe airport. Ẹ sẹ nẹ. Wẹ wẹ ya vbe ya gẹgẹ fian business ọkpa nọ khẹ. Baba. A ya koko mwẹ. Oh dear. Pardon. Tohan, ọ ye. Wa rrie? I do da ọse mwẹ ghẹ amẹ. Odọ amẹ? Ẹhẹn, do la imoto, do ni mẹ rrie na. Ẹhẹn, ko yọ. Amẹzẹ, wo ni? Pardon. Ọ na mẹ dupe mo re. Ẹghẹ na die odẹ wa ba na miẹn odẹ. Atuẹneke ma khama ẹse wa. Ọ tama mwẹ. But ma mẹ bọkẹ gha le ọse, no. Ọ ma wẹ ru na. Ẹ rẹ kpa. Ẹ mu bọ mi wẹ. I te ru ne ima gba ladian na. Ma i mu gbe bata ne zẹgẹ a gbe bata. Ya, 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 ya. Asi wẹ na, ẹ wẹ gbe. Lare, lare, wa rrie, lare, wa gbe nọ mose, wa vbe kpa, wa rrie. Ana hin, DPO. Ọ ma mu oriri ma gbe khuọ wẹ. U na rhie owẹ ra ka, u na rhie ọghe Israel lẹ, u na die owa mwẹ na. Ẹ ma khe charge officer. Wa vbe do mu emwi mwẹ ye gha DPO. Ọba wẹ ya lele uwa. U vbe de mẹ a? Iye lahọ, ẹ ọghe ẹzọ. Ẹzọ la wẹ gbe. Ẹzọ la wẹ gbe a? I khin gbe DPO. I wa wẹ wo wẹ. Ẹ wẹ sẹ la wo wo. Obọ uwẹ ya lele uwa nene police. Vbene I wa ghe wẹ na gu abẹ yeke wẹ. Efi ẹre wa te lele. Mudia. Ẹhẹn, Ituan, wẹ ne ọ rrọọ, wa lele, I na rhie ọvba wa eva, ọnii wa rhie ọwa fo, wa mudia. DPO, ladian ọkpa, emwi vbe iye mwẹ tukpa mu nẹ. Ituan, la owẹ ẹdẹ gbe o. Ituan, la owẹ wa khin iye mwẹ na. Emwi vbe sẹ nẹ, ne ọ rhie wa lele, bọ ladian bọ na, ọ mu mu la owẹ ẹdẹ gbe dọn. yayi emwi ne uwa ru na. Wa. I yayi emwi ne u ru na. Ọ wa ma. U na wa wa ya gbe ya ni, wa ya hẹn mwẹ. Ọ wa ma vberriọ ni. Emwi ne ọ la wẹ egbe. Emwi ne ọ la wẹ egbe. E cross no gutter ne uwẹ ye na, mẹ ka ye ẹdẹ yi. Egbe, eha ye hẹn mwẹ. Wa ho hua. Ugbẹn wẹ yi mẹ khian mwẹ nẹ. Mẹ vbe tama uwẹ, uwu mẹ nẹ, mẹ ke bi uwẹ. Usuka. Ehun je ọma mwẹ uhun. E locally. Lekue mu. Amen. How far na? Bowa. Come. Ye, ye, ti wọn jẹ. Ọzẹ. Iye, tọkọ. Aye o. I na rhie iso wẹ odẹ na miẹn address ne u si ẹhẹ mwẹ. Okay. Ẹ i wa gualọ khian si, mẹ ka gberra owa na nẹ. Ya. Mẹ na rre owa nọkpa. Mẹ ma rẹn ghe uwẹ a rre gbe owa vbe na, mẹ ọghe one passenger khian vbe a ye. Iye wa mose o. Iye, tọn. Iye mose. Tọn na. Wa ya sunu ẹ? Ẹyin unu sa. Abi te uwẹ ya rre zigho? Mẹ ya zigho. Ghẹ, emwi a fi were ẹdẹ na gbe si, ọ fi were nẹ la tota. Ọ tie a rre zigho. Mẹ sẹ ne ọ rre zigho. Itohan, wẹ chachi wo kparo wa na? A wẹ mu kparo na. Mẹ avbe iye keke tọn ko kparo. Iye mwẹ ọ ye ẹki ne tọn rrie school. Iye mwẹ suẹn ẹki nẹ? Eh. And they told me they go to school nẹ? Eh, ma. Iye o. No, sir, no. Eh? Emwi te gba bu wẹ adeba. Wẹ ikpa ne ọ sunu vbe uma vbe ẹdẹrriọ ni. Wẹ vbene iye mwẹ ye, wẹ vbene iye mwẹ ru wẹ. La wo, wẹ vbe ka ta wẹ, ẹmwẹ wẹ gha to kpẹ mọ, ẹmwẹ ne ọ ye. La wo ẹdọ. Mẹ, in fact, mẹ vbe mu. Wẹ sẹ. Iyayi DPO ma ivia, ma ivia gui. DPO, ọ te a gui o. Mu fua nẹ gui. Eh. Eni ya vbe usun ne ọ sẹ ne a vbe miẹn. Eh. Because ma vbe DPO mu. Wẹ ghẹ ọse ma wẹ khin. Ma ina ọtẹn, ma khẹke ne I wẹ ọkpa vbe eke wẹ wẹ I ma tama ruẹ. Do ye a tama ẹre gie vbe mu ẹ o. Iyayi gui ne u tama mwẹ vbe na hin. DPO nọ sẹ, ọ gha, ọ toast nẹ, ọ wẹ irẹn wẹ ma rẹn ko gba rọ. Na ọ khẹke ne I ka tama ruẹ nẹ, fẹke ku yọ. Ya. De ne u ka vbe tama mwẹ vbọ? Do u like ẹre ọrọre orhiọn, ku yọ ẹre. Ọkpa ma wẹ. Eh? Ne ẹmwata sha, ne wa te ẹmwata ne ọ rre ma, ma boyfriend egbe nẹ. In fact, ọ na, ọ wẹ vbe marry. I, mẹ gha ghe emwi ọkpa obọ wẹ ba. Iran na ye obọ na. Yellow. Wa mose o. I. Even owa na ni ma je na. In fact, owa na, yẹn owa na ni ma. Te ẹmwata? Yẹn vbe gbe igho ni je vbe ne a suẹn ẹki, a vbe fitẹ ni gbe ye school. Ighọghọ nuẹn o, iye. Ndẹnẹ, very soon bana o. U vbe ghi housewife. Ẹhẹn, mẹ sẹ. Iye o. Mẹ sẹ te kpa sẹ, let me go. Mo Osanobua nuẹn o. Egbu sẹ gbọ. Ighọghọ ma sẹ gbọ. Ani. What with the introduction? Amen. Ọtẹn DPO na ni kherhe. Hey, hello, Dona. Baba. Costa. Costa, where? Sister. Ọse mwẹ na ni wa wẹ ko gba wa ko. Ẹ na ọtẹn. Okay. Oh. Ọtẹn mwẹ ghe mwẹ one day. Ọ wẹ wa try na wẹ si, ọ ma yo. Egbe wa wo mwẹ network, mẹ te ya try na, ọ ma yo. Wẹ wẹ ra ye ma rẹn wẹ. Iran ke gue rre vbe akhuẹ, so that make na do na. Wẹ do ma ya wẹ ne kere kere. Problem. Problem. Ya na wẹ si. Star come. Star la egui. Tohan. Ishi. Ọnii nọ wẹ, u ya gele wa marry now. Housewife. Mẹ ti sẹ. Hey. Usẹ gberra. Wẹ ya khama Osagie ne ọ guan. Ii, Osagie. Ọnii vbe dẹdẹ vbe ta ẹre ye. U ghi khian mu ẹkun. Hey. Ọ do ame erha vbe iye ruẹ. Ẹhẹn, te unu ẹmwẹ obọ wa rrie ọmọ eba ẹre, ghẹ i wọn nẹ. Ghẹ wẹ. Ya, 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 ya. Ese, itọn rre wa dọ o, ọkpa ẹre o, ma rẹlẹ. Star. Amẹzẹ ọre mwẹ. Ka baba. Khama ima emwi ne u tie iko na ba ota na ima danmwehọ. Ma ta nọ baba. Mẹ ọtẹn uwa. Emwi ne I tie uwa ba ẹre wẹẹ, ẹmwẹ ẹvbo ne uwa ya kpokpo mwẹ rre kẹdẹ ra dee. I wẹ I wa le emwa na tama uwa na wẹẹ, emwi ọkpa i rrọọ ne uwa khian ru, ne ọ khian ya mwẹ wẹ I ya. Ọnise, ọ bun gbe, vbene a khu emwi, uyo ma yo, ọ ẹguọ yo na. Agbọn na ma vbe izigha, a tie vbe zizi. Ọ ma ma uhunmwu ẹn nọ. La! Iye. La sẹ vbe ẹre, ọ wẹ tua gbe. Ewẹ ne I khama uwa wẹ, I mu egbe nẹ ghi a yo. I mu egbe nẹ. Ọvbokhan na, ọvbokhan mu obọ tie ọkpẹ na. Ọ te kpa vbe odurriọ fi ẹko, Amẹzẹ. U na ka le bẹn, bẹn, bẹn. U na ka wa mu imẹ orhiọn wa ghi so gogo. Ke do kha wẹ, wa yo. Wẹ sẹ, kakabọ kpọnmwẹ ruẹn. Ugbẹn vbe a miẹn nian wẹ eban ọre ọ kọ wẹ khọ rre uwa yo. Ma gha ru, mẹ wẹ kevbe iyuẹ. Ma gha gualọ ẹdẹ ọkpa ne a ya miẹn okhuo ni na tama iran wẹ, u mu egbe nẹ o, irẹn ẹ i ma ghi khẹ. A, erriọ nọ yẹ. Erriọ nọ la mwẹ. Sister, wa wa sẹ ẹvbo ebo zẹ, wa de video game gu mwẹ, ne ọ ma nọ rrọọ. Erha imẹ vbe je, ọ wa da set de gu mwẹ. Wa wa ta lẹ mwẹ ọ, wa wa ta gbogbo ni gbẹdẹ gbe ju. La, wa wa mu ne uwa nọ kẹkẹ wẹ do, wa gie do fi ekhọe werriẹ. La vbe mwẹ zẹ hin. Mẹ kẹ mwẹ atọgho mwẹ, mẹ de kẹ mwẹ atọgho mwẹ, ye juice ọkhan wa de gu mwẹ juice. Ọna ta. Wa miẹn vbe juice. Wa tie juice. Juice. Wẹ emwi na tie juice. Wa wa rẹn imẹ mobọ lọghọ. Wa wa sẹ odọ evbare ebo ni ne uwa bu wa si emwi wa si ẹgun. Ebe ọni mẹ rhuẹrhuẹ avbe na vbe ebo ni kpọlọ ni ye. Olukua gbe. Baba, ẹdẹ ne ya ta lọ. O ma mu fẹn wa tie ọvbovbuẹ. Azẹ ne ọ wan ẹvbo mwẹ vbe khan. Ẹ i vbe ya fẹ ne ivbi ka wa tama wẹ ọghe iran balẹ gbe. U yan gban wan. Ọ vbe ghẹ mẹ ka wẹ vbe ọvbokhan owa na dẹ. Dọguẹ yo yo du yo wa ko ẹwẹ. Ọni sẹ. Gbe wa guọ mwẹ. Ọsẹ, ọsẹ ne tazi, ọsẹ. Gbe wa guọ mwẹ. Ọ ye nene ẹvbo ebo ban, ebe jọ khian gha fi ẹ tazi nọ. Bẹ wọn wẹ te bọ ni mẹ. Mẹ a sẹ evba nẹ ban. Mẹ ọ khin gha gba ogu wẹ wa tie ẹbọ mwẹ. Ọni sẹ. Lare, te sa vbe, avbe ma, wa da mẹ yọ. E baba vbe iye na gba tie mẹ, wa ya wẹ, wa wẹ emwi vbe owa, uwa wa disobey vbe owa. Wa wa ka erhọn wẹ, ẹdẹmwẹdẹ ne a vbe ya rhie emwi rhọkpa vbe gie uwa. Na wa ta ẹse nian, ẹ ne u kpa nẹ, iye wẹ do akpọkpan, mẹ la nẹ, iran eva keke ne ọ kpọkpan vbe owa na, ẹ i mẹ. Gẹmẹ! Ẹgue, I wa rre egbe Morocco. Ọni ma kan vbe tama uwa na. Iwẹ ye vbe na sọpia yi na. Kọye ma. Kọye. Ọ ye gie rre. Ẹ, vbọ kha? Ẹ, wa na rrie owa vbe ẹdẹrriọ. So, ọ ghi call na khama. So, ọ na wẹ ọkpẹ ni kevbe khọ owa. Wẹ ọmwa ne ọ do rhie, wẹ ọ sẹ eko ne a call mwẹ ne I do rhie. Vbe ẹse vbe imẹ, erha rre ya tama ẹn, Amẹzẹ te ghọghọ ẹn. Mẹ ke na vbe khian eke ne ọ rre egbe. Vbe ọ ghi rẹn ne ọ yo. Dẹghẹ ne ọ ghe iran do rhie. Ẹ, ọ ma wa give date vbe time. So, ọ mẹ te wa vbe a na, mẹ te a khuẹ. So, mẹ te vbe a uzo na nọ dee. Ivọ yo, ivọ vbe ne ọ yo. Iyo, kọ vbe, kọ. Ya ya viẹ egusi nọ, I viọ, ya ya clean mẹ. Ọ tue viẹ mẹ. Ọ viẹ mẹ. Ọ vbe ne wa send igho ni dia, fi wa ya ẹvbo ni. Mẹ te vbe rhie gia. Wẹ te vbe sẹ sọ ẹja. Iyo. Osanobua o, Amẹzẹ wa la wẹ kpokpo, ya khian, ya wa khian, I wa ka wa le otọ, I wa bọ owa, ya wa bọ owa nẹ, ne ọ kẹ ẹre, ne dia. Ya wu. Ọ gbuẹ o, ọ rre obuẹ. Iran obi ima, iran owu ima, iran awu ima, emwa na. Wọn na nian, la wu wo, wa fia rua. No problem, sir. Wa la ẹre. Wa gbe ima gba ọghẹ ẹse. Ma họn. Brother, I ma rẹn uwa rere rre vbene I ma zẹ oya vbe egbe ma vbe ya wẹ to kọ. Oh, Agbokhuo. Wahala rrọọ, ukpọn ne ọ yọ o, eto ne ọ ra ru o, ma wẹ ya vbe ko. I wẹ sẹ. A wẹ sẹ. Amẹzẹ. Sir. La wo wo. Wo ọmọmọ o. Ẹvbo ne ọvbokhan. Emwikemwi ne uwa khama ruẹ, wa sẹ odọ, ẹ i khian ru. Ẹ rhie obọ gberra ẹre, wa. Wa sẹ odọ nẹ, a? U tie mwẹ o, wa tie mwẹ. Ọ tie ima eva, ima eva, ọ tie. Ẹhẹn, ọ tie ima eva. U tie ima, do ma miẹn mẹ owa, u ke tie iyuẹ. Ẹ, u tie mwẹ, tie mwẹ. Vbe ọ viọ ẹ? Sister, wa sẹ odọ, miẹn emwi tama wẹ. Ọlọghọ. Ọ sẹ mẹ yin mwẹ. Wa do lele mwẹ khian. Ẹzẹ yin ẹ. Ọ dọmọ sa, ma wẹ ne ma mu wẹ. Wa ko. Iran wẹ o. Ẹ mu mwẹ kpo na fua. Iya. Wa wa viọ emwi okaro de, u viọ ye uwẹ bu. Iba ti mẹ nọ ghi gbọ vbo. Ẹ, wẹ sẹ odọ a bẹ yọ ni. Asọ da nẹ ba viọ la this girl, we tell me better. Okhian wẹ o, Iyare. Amẹkọ. Esther. Wẹ ma ru wa kẹdẹ ra dee. Ya ye guess mẹ ma wẹ nian. Ah, mẹ ma wẹ nian. Sokpan ọni wa fi, ne fi gbe dia. So master wẹ ma kẹrẹ kẹrẹ. Koyọ. Esther. Once again, you are welcome to Europe. Yes, sister. Wẹ ghi yan mẹ ju ẹvbo wa ke, emwi biẹ wẹ a mu la ẹvbo ebo. Na gele mu wẹ la ẹvbo ebo. Emwi ne ọ ghi sunu na wẹ, vbene ima ya si igho mwẹ miẹn, ima i ta. Vbene ima na ye na na, wẹ emwa ni bun Africa wa wẹ, A wa mu okhuo la ẹvbo ebo nẹ, iwinna ukpo, iran wa rhie ẹvbo na ni wa khian. I ma rẹn, ọ mẹ te gha ẹmwata, ọ mẹ te ba vbe ẹmwata ne iran vbe ta, vbene imẹ ye o, iwinna ugbo, ẹmwẹ wa gbe, ugbo mẹ wa specialize yi, ẹmwẹ gbe, ne obọ imẹ na wa gbe, ọ ru mwẹ. So, ne imẹ i ta na wẹ, vbene u ya ẹtin rhie igho mwẹ mẹ, a miẹn iwinna ne a miẹn iwinna mwa, supermarket work rre emwa, a vbe a winna vbe hotel ọ vbe rre emwa. So, imẹ hẹn tama uwẹ na wẹ, wẹ i gualọ ne uwẹ khian ru tama mwẹ, mẹ i nọ vbene a ya rhie ruẹ yọ ẹre. Well, sister. Ọghe supermarket ne ọ rrọọ ni ọ te vba ye mwẹ ni ru, n la wo do a ẹtin gu mwẹ gualọ ni. Ọghe supermarket ne ọ vbe ma sẹ. Rhunmwuda iwinna ukpo, e girls ma vbe ẹvbo na, iran ghi ru. Ọsẹ mwẹ ọkpa gha call mwẹ wẹ iwinna, e vacancy vbe kene na winna vbe supermarket. She u understand ya ru ya nọ, ọwọ ẹre I rre wa khian. Then, 70% ọ khian gha re igho mwẹ. Then 30 nọ kẹ ne u ya rrie mwẹ pay igho owa. U ya dẹlẹ emwi use ye egbe. U ma emwi ta na. Etẹn wẹ mu ke Africa rre a? Ẹo, eni ya rrie ne ọ wa do a tọlọ mwẹ na rẹ. Uwẹ ọghe Africa wẹ ye emwa na. Wẹ mẹ gho yin fian, ọ ni gha mu wẹ to. La wa u tie gẹ mwẹ ọkpa mẹ ba do rrie wa rre salon ya wẹ to, wẹ ghe to ne uwa mu yun. Hẹn, lare, de ne uwu unu gha huẹn nian. Wẹ wẹ ne uwẹ rẹn mẹ yi vbe Africa, ẹ a tie mẹ vbe ma, a fi eni werriẹ vbe a sẹ ma. Wa tie Osas. Osas, Osas. Ma wa vbe gua choose ọma. Osas. So ya obọ do tie girls mẹ ya ni ke koko i tama iran wẹ Osas a tie wẹ. Ne iran, eni ni wa mu ne uwa họn ni vbe Nigeria na, wa bọ ẹre wa baba na. Okay. Wa sẹ odọ tie Osa to mẹ. Okay, well, sister. Nigeria wa kpa, ere iran wa wu rre vbe owa. Ee, ne u gie ne ọ gha tin uwa vbe owa ẹre. Sister, ẹi re nọ. Vbe I ke winna rre owiẹ na, I na mu evba ye microwave ne I ra. I na ghe telly vbe parlour ba. I ke emwi ne ọ sunu, Rita na wa mu evba ne I mu ye microwave, ọ na wa suẹn wa gha rriọ. Uwa eva vbe le evbare kugbe a? I ma rẹn ne Rita. Ọ di mẹ ne uwẹ gbe. Rita ne ovbi ọkhan kherhe wa wẹ gba rhulẹ rhulẹ rre vbe owa. Ekhue mu wẹ. Ẹ wẹ ne uwa eva ghi rhulẹ rhulẹ rre ni, ọ gbalegbe sẹ obọ do mu uwa vbo. Wẹ mu mwẹ fi ẹmwẹ. Ẹn? Nọ mi te Rita. Ọ ma kan mwẹ, because Rita de nọ dẹgbe danmwẹ vbe owa na sa, ya igbe iri wu ya rre. Nọ mi te Rita. Ekhue mu wẹ. Maybe. Sisẹ Nigeria, u ma rẹn vbene ọ ya ru emwi, vbene ọ ya gualọ igho ne ọ ya je Nigeria ru emwi agbọn. Igho ọ ma ya sa fo, a zuọ ye zọ rre, a zuọ lele Rita. Ne a khian wa sẹ ne u tie Rita mẹ. Hello? Marvelous, mẹ ma understand uwẹ o. Uwẹ ta imẹ na. Wẹ ke emwi wẹ wẹ ne imẹ ru na. I can't do it. Yes, you were. Ọ mwẹ emwi ne ọ ma ti ru na. U da mwẹ wẹ. Uwẹ sẹtin sẹ ọvbokhan na. Ah, mudia, mudia, emwi ne uwẹ tama imẹ na. It's unfair. Ẹdo wẹ emwi ne ọmwa mẹ o na u da ẹre, ọ ma ke ne ọ wẹ da vbe ọma. Ka bọ da mwẹ nuẹn. Ao, vbe wẹ ya ta na nian, emwi ne imẹ ghẹ a khian ru imẹ re, ne irẹn ovbi uwa mwẹ, ẹ rhie ukha na. Yes. Unu ukpọ ye nọkpa rrie ẹvbo ebo na. Ukpo eva. Abi ukpo eva. Ọ rrie owa, ọ bọ ni iye. Ọ rrie owa, ọ bọ ni erha. Wẹ wa rre emwa, wa rrie alo. U ma fuẹn du, fuẹn du ni san nẹ. U wẹ wẹ ne u gualọ okhuo rrie la owa. Marvelous. Amẹzẹ ne uwẹ mẹ wẹ wọn sa yọ, ne ọ vbe a lindo mi ni ma vbe ma rre emwa na. Ẹ wẹ wẹ ne sia ni ya mu okhuo vbe. Mudia, a dobọ miẹn ọ ma call mẹ for 2 years. Irẹn wẹ dọkpa ke dọkpa, ka ku mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, ọ call mẹ ọkpa vbe nọ. Ẹdọkpa ke dọkpa a tie wẹ. Eban wẹ dee, ọmọ o, eban dee okpia khin, erriọ okpia gbela. Uwẹ wẹ ọta ne ọ tavba rrie ugbo, a tavba ku ugbo dia. Ẹmwẹ uyinmwẹ uwẹ wa gha ra? Okhuo ne ọ gele ru ẹmwẹ ọmwa, ọ na ke ma kpa rrie worry. Asọn ni, enọkpia nọ vbe ne phone iran ya tu, a ma wẹ okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọ ma sẹtin de ka dia ghi vbe miẹn ebo igho, ọ ne ọ miẹn ebo fo ya tie ruẹ. De ọ gele ru ẹmwẹ wẹ? Wẹ gu ẹre evba nian. Ẹhẹn. A ni mẹ ta wẹ ta na, ne ọ na ye vbe do na na, ẹdọkpa wa ghẹ ghe ọmọ. Ẹ rhie ọmọ, wa, iro, ogieva mwẹ, ire, ọmọ tobọ iyeke, khian, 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 a yan na wo ivẹ nọ. Wẹ a rre ma, u do khian ọmọ ẹkia wẹ do, ẹvbi, eto ne ọ rre ẹkia wẹ do, ọ do fu ẹdẹ, ne ọ rhunmwu wẹ fu ẹdẹ, ọmọ ẹre. Marvelous. Ọ wa bọ ọmwa da rhie emwi ne ọ rre ọmwa rẹ o. Emwi ọkpa ẹrọ ne uwa ti tama mwẹ ne ọ convince mwẹ. So for that simple reason, wa yan ọnii. Ne wa yan mwẹ? Yeah. Ugu mwẹ gbọn na ni ọ kpato mwẹ. Eke blabọ de ruẹ. Hey. Ghẹ, erriọ wa nọ. Ghẹ, Marvelous. Ọ ye na lẹyẹn, ọ ye na lẹyẹn. La wẹ egbe tẹmwẹ ni. Marvelous, wa win my vibe, wẹ egbe tẹmwẹ ni. Vbene menopause mu okhuo, wẹ ghe ọmọ okpia. Dọgọ ni nọ, wẹ vbọ. Okpia ne ọ i ziegbe, ne ọ ghi gberra 40 something years nẹ, ebiẹ, e sweet na rrọọ na, wẹ ghe ọ gbe kia dia rrie ota. Erha mwẹ ne ọ kua gha rre 90 years, evbo na khuẹ ku. Ovbi ẹ ne ọ biẹ vbe ẹghẹ ni, nursery school yi na. Obọ yi ẹyọ na, ọ ye obọ khan ẹyọ, ọ ye obọ khan ẹyọ, ọ ye na rre otọ ladian vbe uwu. Hello. Biti, okay, wa rre ku. Den do kiro wa. Hey, Osas baby. Africa girl. Ya, ẹ da feel for me, rhie visa. A ke ya miẹn uwẹ. Ija, uwẹ hẹn ha wẹ mẹ dey limited vberriọ na. Iya, kakabọ o. Na wa sa mi wa gọ. Iya, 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 imẹ gẹ ya mu se ọmọ se. Bawo, yobọ wẹ. Ija, kasi na wo, o ti wa fun ja na dide mi. Na wo. E de bu, o wa ye. Ize gẹ to yi. Ẹ wo, ẹ de ta, ẹ, ma to yi. O to yi. Ekilo mwẹ nẹ, ọgbẹna nẹ, igho rre, ekilo mwẹ sẹsi nẹ. Iyẹn gbo, iyẹn gbo igho rọkpa. La o, igho rre, igho mẹ, igho mẹ. Miẹn vbe ọgọ mẹ, efo vbe igho kẹkan nọ. Iya, gho wa mẹ gho ya. Ọ wẹ gba ẹ ni. Iya, wa mẹ gho, ọ wẹ gba ẹ ni. Iya, u like igho gbo sa. Ah, u like igho gbo. Gbo sa ye mọ. Oni igho na, na igho kere na vbe gbo sa ye mọ wọ ni. Igho, igho wa nọ, like igho gbo sa ye mọ. 1000 euro. Ẹ nọ mọ ni. Ọ wu mẹ gho. Wa ẹ igho mẹ mẹ. Ẹ bu wa ma mi si, mi du wẹ ma mi si. Ni wa wọ mẹ, a gu mẹ wẹ. Ẹ mu wẹ rrie airport. Ẹ, na da si te tie, o mi ẹ ro dẹ nẹ. Okay. Na le bọ. Na ku wẹ kẹkẹ, ya mẹ jẹ. A wa se o. Kọ, una ku flight wẹ gba je na ni. Iya, fọ nọ, flight a fọ wa nọ. Igho ni ma te rhie mẹ, ma ya mu na na yọ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ọkọ ni wa wa rhie. Ẹ ha, je wẹ te tọn wa tie na. Ẹhẹn. Hello. Bros don dey there. Ẹhẹn, I wan hear come down so. wa gbe. Uche ne do ye ya do. Iyo. African husband. Aniki, arẹvba de mi ma je na. Ọkọ, wa, ọgbẹ, wa gualọ ẹre. Erha uwa sẹ, ọmwa dan okhin. Ọmwa dan ne ọmwa dan, ẹ wa khin. Ekhọe ne ọ wegbe, ẹ mwẹ. So, ọvbokhan imẹ rhie ta na, kẹghẹ ne a dee. Ọvbokhan imẹ rre ẹvbo na kẹdẹ a dee, u ma tita ma mwẹ, ma miẹn ọmwa dan okhin. Ogbẹ. Iyayi wẹ, ayọn vbe su ebiebi yọ nẹ vbe ota na na. Ọna ayọn. Ẹ, wa gu gualọ ẹre. Wa o. I wa ọvbokhan mwẹ la ẹvbo na kẹghẹ ne a dee, u ma tama mwẹ. Okhuo. Yes. A ye okhuo nuẹn. Eh? Wẹ nọ. Vbe owa imẹ na. Wẹ wa nọ. Asọn ava. I rre owiẹ, I rre evba eva, I rre evba ọta, u ya ye okhuo ni mẹ. Vbe owa imẹ na. Ija, igho ni mẹ zẹ ye okhuo ni, ọ sa ya rhie okhuo ọgbọn otegbo. Ẹ, vbọsẹ ne u ma na ye odọ rre? Igho ni mẹ zẹ yọ. Inọ ẹ. Ọbọva, ọbota. Ọba van ọbọ wiẹ. U bẹghe agbọn ruẹn nian. U bẹghe agbọn ruẹn nian. Ne kaikai na wa miẹn ruẹn ẹwaẹn, ọ na miẹn ruẹn ẹtin. Ẹtin vbe ẹwaẹn ne uwa ya ru emwi na agbọn, kaikai na wa miẹn ruẹn na wa rhie fi corner. Yẹ, ota a ye na. Ota a ye na. I ma ghẹ gogo ke kpa ye wa rre. I ma ghẹ gogo. Enu ẹgọ tu na. A gba bẹghe uwa vbe agbọn. I te do tuọ wẹ, I na, I so owa ne u ka ye iran wu rre evba ni, ẹ na wẹ, ne I gualọ ruẹ a dee. U do van tuọ mwẹ. Mẹ te wẹ okhuo wẹ, wẹ do gualọ uwu mẹ na. Mẹ, I mwẹ mwẹ a? Te imẹ ma mwẹ mwẹ? Hia, ọvbokhan khian ya dibata vbe ẹki, ọ ma rẹn size ẹre. Erha imẹ ghẹ. Ọ na rẹn size ọghe imẹ nian. Ọ na sẹ mẹ gbe. I wa rẹn, I mwẹ mwẹ. Yakpa. A wẹ ne I khama rẹn ne ọ rua wẹ yin. A gbe wẹ lalọ sẹ bun rẹn, yakpa. U bẹghe agbọn. Miẹn agbọn. Yakpa, miẹn agbọn. Bẹghe. Ghẹ. Ọ ye na ghẹ, mago ne iran tie abua ne a ya miẹn rẹn le. Ẹdẹ ne iye uwa vbe biẹ nian, a wẹ irẹn biẹ ọmọ okpia ne agbọn ya do gbe irẹn ghọghọ, wẹ agbọn ruẹn nian. Baba, la ya zẹ ghe mẹ sẹ, vbe ogho evba nọ. Vbe ẹghẹ na. Ẹghẹ khian nẹ. Ọ khian kpẹ. Ghẹ gogo. Ọ khian kpẹ. Rere rre o. Wa wa vbe ye na sẹ vbe ọ gbe a die owa. Wa. Areva, nẹ ko wa vuọn. Nẹ ko wa vuọn. Iya, vbe uwẹ a wu owa yi? Wẹ ma bẹghe ẹghẹ ọtuẹn khian ladian ne u kiro nẹ. Vbọsẹ ne uwẹ na rhie ọghọ ne ọmwa ẹre? Ma khama wẹ rẹn yo ẹre, ọ do kpọrhu nẹ oghi rẹn yo ẹre, ke yo ẹre, ke yo ẹre. Vbọ ru nẹ? Ivbi azọrọ ke gate nẹ, ne ma ya wẹ, ne ma la wẹ. Wẹ kẹ mẹ na? Eh? For how many years? Wẹ kẹ mẹ na? Wẹ la na? Ẹgẹgẹ mwẹ vbe idibo la o. Ẹgẹ ma gha ẹmwẹ mwẹ. Ẹmwẹ mẹ ghi nọ. Ma ha vberriọ nẹ. Sokpan enọba ne ọ gha gu mwẹ, ẹkpo mwẹ ne I rhie de enọba, iran na do ẹkpo mwẹ mu. Ne ọ ma gu mwẹ ne ye mwẹ, ne ye mwẹ rre, mẹ wẹ ne ye mwẹ gha ye ẹmwẹ na ru. Okay, vbene u rre na ne I na tama uwu okhuo nẹ, wa ghi gha ẹe. Uwu men are dangerous. Ikpẹ ghẹ ma. I ya ru emwi rriọ a? Lahọ, I ma wẹ wẹ mẹ wẹ, I rhie ẹtin dẹgbe bu wẹ a dẹ. Mẹ, I nọ ta lẹgẹ iran wu ma rhie ikhuo, ọ ya mẹ a dẹ dẹ na lahọ. Nda wẹ ne ọ vba dẹ na lahọ. Ya kha wẹ emwi ne u na ma da mwẹ, iye egbe mwẹ. I wa rẹn vbe da wẹ lahọ. A tu ya bọ mwẹ. Iyabọ wẹ nẹ. O ma yabọ nẹ, yabọ. Iyabọ wẹ nẹ, ne ukpagbe. Ẹsẹ. O ma yabọ wẹ nẹ. Ẹ, o ma tọ nẹ. A wo si mẹ. O ma yabọ wẹ nẹ. Ovbi mwẹ, mẹ ọmọ Osanobua o, ẹ vbe ni ro ẹ yi. Ah, wa ye mose, u ye ra tẹ. Kọ ovbi mwẹ, guọnọ ẹko do gualọ ovbi ọdọ kpẹn mwẹ. Rhunmwuda, egbe ne a ya lọ bẹn ghi egbe. Egbe ne a lọ bẹn ghi egbe. Wa yi vbe yọ ni ya kha vbọ ye? Egbe uwẹ na, ọ wẹ ya khun igho ne ima ya do otọ na. Egbe wẹ na vbe ya khun igho ne ima ya bọ owa ne ima ye na. Egbe wẹ ya khun igho ne u mu gu mwẹ ne I ya suẹn ke ighe mwẹ nian. Ọ ya mwẹ ta emwi mwẹ, rhunmwuda egbe uwẹ ne ọ rre emwi ọghe isẹ ne ọ rre agbọn. Evba ni gha ku ne ọ khian ọghe na ọkpa. Ẹ na wẹ ne u zẹgiẹ gualọ ọdọ họn mwẹ nian. Iye, emwi ya fẹ ne uwa rẹn ni rhọkpa ẹmwata. Ẹvbo ebo, ọ ye na ghe Nigeria ghi ma mwa nana. Igho kpa ẹkan, ọ emwi ne ọ fi ẹre werriẹ, wẹ ghi iran gha sẹ edian, ọ do gha kpọlọ. Vbene a wa vbe winna, vbene a winna, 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 ya vbe winna vbe odọ. Igbiagia rre ẹvbo na, erriọ vbe rre odọ. Ọnii ma rhie ma wẹ, emwi ma ya fẹ ne I ye odọ ni ghi igbiagia iran ya gbe. Wẹ ma ye school? Ọnii ma rhie ma, vbe mẹ gha ye supermarket na winna. Ebo, ivbi ẹvbo iran ni vbe yan ẹvbo iran, ne iran vbe gbe igbiagia, vbene iran vbe do ẹvbo ẹvbo ima mwa na. Ebo vbe gbe igbiagia? Ẹn. Sokpan iran wa miẹn black ọkpa eva ne ọ wa wẹ, a wẹ iran ya fẹfẹ wa ru. Ẹmwata. I ma yo emwi, emwi na. Wọ rhie wa, wọ rhie wa, khama wẹ na, wọ rhie wa, ẹ wọ rhie wa. Guy, iye. Vbene a miẹn. U wa gu Etiosa wa, computer game ni si ayo wa ke ko ere, Etiosa ya mu ẹre. E computer game wọ yan? Wọ yan? Ẹghẹ na tama sister wẹ ne ọ de computer game gu mwẹ. Uwẹ vbe ọ khian viọ gu mwẹ. Nene vbe ọ ma rhie fo nẹ. Ọ wa ma vberriọ. Ọnise, Ọnise. A ye le computer game. Ọgọ mwẹ nọ. Uwẹ vbe gualọ computer game. Ẹ do ru owa wa ma wẹ te ku ogba gbe. Ọ ma miẹn a dẹghe uwẹ ne uwa ẹguẹ vbe nene mwẹ. Ẹ o, ọna ẹ ye computer game wa dere. U dere o, u ma i dere, ọ ni ma i kan mẹ. Iye, iwẹ ne wa khama wẹ na. Etiosa, ya gualọ kere yi, uwẹ wa ni ghi gua, ọsẹ nọ ya vbe a mu wo bọ ẹ. U to ghe. Ghe. U to ghe. Tọra agbọn, ọ na ẹghẹ na. Ọ ye egbe la wa ni, I ma na gbu vu ye ẹghẹ yua rẹ. Ya mẹ gha gu nuẹn. Ọ ma. Wa zu alagwa. Wa gu. Alagwa, alagwa. Ẹwe, ọ vbiẹ suẹn miẹn uwa. Wa bọ wan. Ẹghẹ ne uwa ẹwe eva na vbiẹ ughakpa nene ugbegbe, wa ma wu. Arhu eve eva ghi rre ughakpa nian, wa wẹ rhu ugbain, na do bọ ba owa ne uwa, na rhu ọkpọkpa gha rre ugha, ọna I tama wẹ vbe mwẹ. La uwu ovbi mwẹ, wẹ ne u biẹ ovbi uhe wẹ. Uhọn nian. Ovbi ọmwa, ovbi ọmwa. Emwi ne I tie ruẹ ba ẹre wẹ, emwi ne I ya kpe mwẹ fi kẹdẹ a dee, vbene I wẹ ne I gbe ẹkun sotọ. Ka gberra mwẹ gbalẹ ne ovbi ẹre. Sokpan, ọ wẹ irẹn khian rre ugha vbe ota na. Vbene ọ kere imẹ gu uwẹ guan, iran vbe rre wẹ ne u he vbe ra gu uwẹ guan ra. Emwi họn mẹ wẹ wẹ I mu egbe nẹ, ọse mwẹ na khin na, Osagie, ọ ka rẹn. Ọ wa mu egbe nẹ wẹ ma hẹ ya rẹn egbe. I vbe mu iran eva ya rre uwu nene ebe rre nẹ, I hẹ ya mu iran vbe brother ẹre wa rre. Wa mu ẹmwẹ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Wẹ sẹ. Ogiẹfuẹ ni. Vbene ọ te rrọọ mwẹ ekhọe, ọ te ye mwẹ wẹ u ka mu ẹmwẹ kpa nẹ. Sokpan, ọ ke wẹ ya wẹ biẹ iran eva nẹ. Ghe wẹ nian. Ẹghẹ I na tama wẹ ẹghẹ ni so vbe mwẹ ne u gie ya gbe international league. U na wẹ mwẹ rhunmwuda, u na ye obọ mu nọ ẹwẹn vbe ẹziẹkẹn. Avbe etu ma do muẹn nian. Iran hia ni te wẹ iran mu ike na rhọkpa ma i mu abọ ẹre. Ẹ nene ovbi imẹ ọ khian do rhie uwẹ hin sẹ rre na. Iye, emwi ne ọ gberra nẹ wẹ ye ta. Eni ya gberra nẹ. I mianmian emwi mwẹ, sokpan I ru ẹmwẹ wẹ gbe vbe I mu ye otọ. Ye. Zẹ vbe ọmọdiọn ni mẹ khin, uyinmwẹ ne irẹn yin da mẹ na, erriọ khẹke ne ọ yin da mẹ. Ha? Ma eva ye khẹke ne ọ mu ukpa. Ẹ te khẹke ne ọ ka mu imẹ nẹ, ọ mu imẹ sẹ odọ nẹ, dọ mu iran ke do muẹn. Dọ gha muẹn o. Ọ ma. Ha? A wo leta si ne ọ ghe mwẹ ọ ke kpa ye owa rre ni, ọ ma ye fua o, ọ ya ghe mwẹ vbe ọ rre na. Ọnise! Ah! Ọnise! Mẹ mẹ ne uwẹ ta vbe ọna. I ka mu wẹ, I ka mu irẹn, so far I mu uwa eva kugbe, so far wẹ ye sẹ nene ẹvbo ebo. Ya wẹ yo. Ujogbe, ujogbe, ujegbe. Uwa hia khian mu egbe ẹvbo ebo. Ivbi iyuẹ hia ya khian. Ah, Uyọgbe. Emwi ne imẹ viọ egbe na mẹ gọle times two. Ena, Uyọgbe, uwa hia khian khian. Okiekie a rre mẹ vbe wa biẹ nẹ do rhie mẹ.